Дорогие братья и сестры, напоминаем, что каждый понедельник мы читаем молебен о здравии благотворителей, жертвователей и пользователей социальной сети Елица. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго, яко Твое Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Исповедуйтеся Господи, яко благ, яко в век милость Его. Да речет убо дом Израилев, яко благ, яко в век милость Его. Да речет убо дом Ааронь, яко благ, яко в век милость Его. Да рекут убо вси боящияся Господа, яко благ, яко в век милость Его. От скорби призвах к Господу, услыша мя от пространства. Господь мне помощник, и не убоюся, что сотворит ми человек. Господь мне помощник, аз воззрю на враги моя. Благо есть надеяться на Господа, нежели надеяться на человека. Благо есть уповати на Господа, нежели уповати на князя. Вси языцы обыдоша мя, именем Господним противляхся им. Обышедши обыдоша мя, именем Господним противляхся им. Обыдоша мя, яко пчелы, аз тот разгорешася, яко ом в тернии, именем Господним противляхся им. Отрина рен превратихся в пасти, Господь прият мя. Крепость моя и пение мое, Господь и бысть ми во спасение. Глас радости и спасения в селениих праведных. Десница Господня сотвори силу. Десница Господня вознесе мя, десница Господня сотвори силу. Не умру, но жив буду, и повем дела Господня. Наказуя и наказа мя Господь, смерти же не предаде мя. Отверзите мне врата правды, вшедму и исповемся Господеви. Сия врата Господня, праведнии внидут в ня. Исповемся, яко услышал мя еси, был еси мне во спасение. Камень, егоже пренебрегоша зиждущии, сей бысть во главу угла. От Господа бысть сей, зри на всех наших. Сей день, егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся в онь. О Господи, спаси же, о Господи, поспеши же. Благословен грядый во имя Господне, благословихом мы из дома Господня. Бог Господь явися нам, составити праздник во очищающих дорог алтаревых. Бог мой еси Ты, исповемся Тебе, Бог мой еси Ты, и вознесу Тя. Исповемся Ти, яко услышал мя еси, был ми спасение. Исповедуйся Господи, яко благ, яко в век милость Его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире, спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О великом господине отце нашем святейшем патриарсе Кирилле, господине отце нашем блаженнейшем митрополите Онуфрии, господине нашем высокопреосвященнейшем митрополите Агафангеле, честнем пресвитерстве, диаконстве, всем причте Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже милостинем нынешнем благодарении и мольбу нас, недостойных рабов Твоих, пренебесный, соожитель их пресных, благоутробно помиловати нас Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже не гнушаяся благодарением нас, непотребных рабов Твоих, яже о приятных о Нем благодеяниях во смиренном сердце приносим, но и как о дело благовонное и всесожжение тучное, благоприятному и довольному Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже ныне послушати глас моления нас, недостойных рабов Твоих, доброе намерение и желание веры своего благое всегда исполнити, и всегда, яко щедр, благодеяти нам и Церкви Своей святей, и всякому верному Своему рабу прошение даровати Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже избавити Церковь Святую Свою и рабов Своих, архимандрита Алипия, иеромонаха Макария, иеромонаха Ионафана, иеромонаха Матфея, иеродиакона Антония, протоиерея Игоря, протоиерея Андрея, протоиерея Андрея, протоиерея Сергия, протоиерея Артемия, иерея Иоанна, иерея Василия, иерея Александра, иерея Николая, иерея Алексея, иерея Александра, иерея Андрея, иерея Алексея, Антония со сродники, Валерия со сродники, Александра со сродники, Алексея, Дмитрия, Сергия, Александра, Анатолия, Евгения, Надежды, Ангелины, Натальи, Татьяны, Анастасии, Лидии, Василисы, Игоря, Романа, Светланы, Александра, Ирины, Ольги, Натальи, Людмилы, Надежды, Аллы, Натальи, Елены, Ирины, Натальи, Ксении, Тамары, Елены, Любови, Екатерины, Игоря, Галины, Татьяны, Натальи, Алексея, Дмитрия, Константина, Сергия, Веры, Любови, Ларисы, Людмилы, Сергия, Сергия, Владимира, Тимофея, Татьяны, Александра, Татьяны, Алены, Екатерины, Татьяны, Екатерины, Елены, Веры, Светланы, Ирины, Нины, Татьяны, Анны, Виктора, Гульсины, Руслана, Ольги, Евгения, Тимура, Жанны, Романа, Елены, Дмитрия, Екатерины, Дмитрия, Юлии, Елены, Николая, Натальи, Светланы, Ирины, Татьяны, Неонилы, Татьяны, Елены, Галины, Сергия, Елены, Артемия, Сергия, Ольги, Сергия, Дарьи, Ксении, Ольги, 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 Владимира, Ирины, Аллы, Инны, Любови, Николая, Романа, Анны, Александра, Елены, Ольги, Андрея, Александра, Тамары, Александра, Ольги, Сергия, Татьяны, Марины, Надежды, Ольги, Владимира, Романа, Юлии, Светланы, Зои, Натальи, Татьяны, Елены, Людмилы, Натальи, Екатерины, Ирины, Романа, Олеси, Марины, Екатерины, Татьяны, Веры, Владимира, Сергия, Игоря, Светланы, Натальи, Валерия, Светланы, Александра, Галины, Веры, Елены, Веры, Ирины, Олега, Вадима, Татьяны, Сергия, Надежды, Марии, Елены, Ольги, Ольги, Марины, Андрея, Светланы, Татьяны, Веры, Надежды, Анатолия, Романа, Натальи, Николая, Надежды, Валерия, Оксаны, Андрея, Натальи, Алексея, Зарины, Дмитрия, Ирины и всех благотворителей и сподвижников православных социальных сетей и лиц, и всех нас от всяких скорби, бед, гнева и нужды, от всех врагов видимых и невидимых здравием и долгоденствием и миром, ангельским ополчением верных всегда оградити Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу, Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благодарни сущие, недостойны раби Твои, Господи, о Твоих великих благах для нас бывших, славяще Тя хвалим, благословим, благодарим, величаем Твое долгоутробие и рабская любовь вопием Ти, Владычице, Спасе наш, слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Твоих благодеяний даров кто, яко раби непотребны, сподобившись, Владыко, к Тебе усердно притекающе, благодарение по силе приносим, и Тебе, яко Благодетеля, Творца, славяще вопием: слава Тебе, Боже прещедрый, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородице, христианам помощнице, присно стяжавшая раби Твои, благодарно Тебе вопием: радуйся, Пречистая Богородице Дево, и от всех нас бед Твоею молитвою всегда избави, единая скорее предстательствующая. Премудрость. К Ефесеям послание святаго апостола Павла чтение. Вонмем. Братие, яко чада света, ходите в плодах духовныя во всякой благостыни и правде истине, искушающе, что есть благоугодно Богови, и не приобщайтеся к делом неплодным, паче же обличайте бываемое от них срамности и глаголати: вся же обличаемая от света является, вся бо являемый свет есть. Сего ради глаголет: востани, спяй, воскресни от мертвых, осветит тя Христос. Блюдите убо, как опасно ходите, не якоже немудри, но якоже премудри, искупующе время, яко дни лукавы суть. Сего ради не бывать несмысленным, разумевать, что есть воля Божия, и не упивайтесь вином, в немже есть блуд, но паче исполняйтеся Духом, глаголюще во псалмех и пениях и песнех духовных, воспевающе и поюще в сердцах ваших Господеви, благодаря всегда о всех во имя Господа нашего Иисуса Христа Богу Отцу, повинуясь друг другу в страсе Божии. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость, простите, услышим святаго Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Луки святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Во время оно входящий Иисусу в некую весь сретоше Его 10 прокаженных мужей, ожесташа издалеча, и те вознесоша глас, глаголюще: Иисусе, Наставниче, помилуй ны. И, видев, рече им шедше покажитеся священником. И бысть идущим очистишася. Един же от них, видев, яко исцеле, возвратися со гласом велиим, славя Бога, и, паде ниц при ногу Его, хвалу воздая. То бе Самарянин. Отвещевавше Иисус рече: не 10 ли очистишася, девять где? Како не обретошася возвраще дати славу Богу, токмо иноплеменник сей? И рече ему: востав, иди, вера твоя спасе тя. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Тебе, Бога, хвалим, Тебе, Господа, исповедаем, Тя, Превечнаго Отца, вся земля величает, Тебе вся ангелы, Тебе небеса и вся силы, Тебе херувимы и серафимы непрестанными гласы взывают: свят, свят, свят Господь Бог Саваоф, полны суть небеса и земля величества славы Твоея. Тебе преславное апостольское, елитеопророческое хвалебное число, Тебе хвалят пресветлое мученическое воинство, Тебе по всей вселенней исповедует святая Церковь Отца непостижимого величества, поклоняет Твоего истинна Единороднаго Сына и святаго Утешителя Духа. Ты, Царю славы, Христе, Ты Отца присносущный Сын еси, Ты к избавлению приемлюща, яко не вскрушался еси девическаго чрева, Ты, одолев смерти жало, отверзл еси верующим Царство Небесное, Ты одесную Бога седиши во славе, Отче, Судия притерпевшася. Тебе убо просим: помози рабом Твоим, ихже честною кровию откупил еси, сподоби со святыми Твоими вечно славити Твое Царство. Спаси люди Твоя, Господи, благослови достояние Твое, исправи и вознеси их вовеки. Во вся дне благословим Тя, восхвалим имя Твое в века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитеся нам. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. Буди милостив, Господи, на нас, якоже уповахом на Тя. На Тя, Господи, уповахом, да не постыдимся во веки. Аминь. Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим, славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Пусть Божие благословение пребывает со всеми вами, благотворителями, жертвователями и зрителями, и читателями социальной сети «Елица».